Okay, hi guys, in long time. Tuna video tham neng garo le leta tuntum video teori kha ka channel community ka post nimin pe ange nimin kha vote tur ka tikmo haircut video le styling video le basic color theory kha vote tur ka tikha basic color theory kha vote vekta tam ber sang berta khame video kha ka siamanga ase video dang ho styling video te haircut video pukha hemi basic hair color theory bi kan siam zo kan siam don thau ta ni chun khami te pathum kan siam tak tak ma in le tuna basic color theory kan siam tak tak ma in set tur poimo pathumo ma chu ma saber pakhanna tun video hang kalo ti phatanga chume te pathum kan siam tur hi apoimo me ma chu in set apoimo ta ni kha chume te pathum chu pakhanna chun anatomy of head hemi head shape mo kan head shape name kha tuntu magalo simanga chuan apan hina chu head shape name atanga hemi head shape atanga degree angle count down mo kha pan hina ta chun apathumna chun hemi head shape atanga section in trendan kha kalo sim do da tuntu binga chun anatomy of head hemi head shape name bi kalo tilanga chu tunai lo tanang chun ma sang hei ka sam hi voina kalara e singin alang them blue ang deuh ni color hemi lightning effect hi long chim ko wena color sam color ke mai ngin color amoi hle nexa tepo kan line color ang chu nang ma in fel viau te ni jan chun hemi anatomy of head shape name hian ama sabra jon top area kan dita ayami top area chun apan hina chun hetain crown kan dita ni crown hemi kan lu hemi bial achung ber thi crown kan dita attention stylish trend kha chun lower crown te upper crown ten di thota chu crown pan big chun chimu za hai hemi athenin middle of the eye kan dita middle of the eyebrow atanga half mo hetia lak phe hetlai sir jong hi parietal ridge kan dita ni kan eyebrow a half atang tu den a chen ran te te kan chen sang kwal ta ha parietal ridge kan dita chun next le chun tilai hai hemi kan tu kumpong lai takhi hei tlai ak tu kumpong hi kan tu kumpong lai takhi occipital bone kan dita ni hemi kan tu kumru lai te hi mo hemi lower crown upper crown area noi chia hemi pathi hemi kan tu kumpong ru lai takhi occipital bone kan dita chumi noi le chun occipital noi le chun hemi kan beng noi atanga nunglam jong hei hemi area hi nape area kan dita occipital bone noi atanga tilai area ho jong hi nape area kan dita ni chun chumi jo chun side kan nei le ta right side le left side kan nei ta right side left side kan dita chun chumi zo hey kan beng ma lam jong hemi point hi temple kan dita ni mo temple athan chun I headline blood flow om wang khan pulse point ten tia right and left temple kan dita ni chun tuntum video big chu khang khan ta se I anatomy of head shape name po kan teng chu hemi basic color theory te haircut te hair styling te kan ti masak do na kan share tor poimo berania hemi head shape name tel no chun haircut te pokha in shade ka hardona ti theilo ni ka head shape name kan shade ngi ta ni haircut don ten styling don ten color don pon chun anexa hian I hemi head shape name atanga degree angle lang dan degree sang an ne vela kha kalo tilenga chun chum zola chun sectioning an le don ta ni sectioning ning sang an ne le ta khango sectioning pheju apoimo haircut don te styling don te color don dun poimo to ni ta ni anatomy of head shape name ni ta ilong pui nge ni chun like le subscribe khoi to min notice sangla chun next video ga mule thelo ne bye bye